Journey is unstoppable travel of life, but when God leads our way, everything is extraordinary. Now, witness the journey of our church, the Jesus Family Fellowship City Church. Nag-start ang TGFF tuig 1992 dito sa Cagayan. Kabalo ba mo church na nag-start kini with 7 members? Yes, 7 members. Then, ang pastor ani na time is si Pastor Jenny Sinday. Kay gusto man ni Lord na mag-increase ta, ang 7 ka members na himong 25 ka members. Wow! Og tungod kay continuous man ang pag-increase sa members, nagkinahanglan kini og bigger and suitable na place. So at the same year, ningbalhin ang panimbahon sa Sheila's Function Hall. After sa Cagayan, at the same time, year 1992, tungod sa pag-increase sa congregation, nag-decide ang atong mga pastors na mag-move on og lain na place, mas comfortable, og diri sila nagbalin sa Sheila's Function Hall, Picasali Street, taas sa Sheila's Bake Shop, beside sa Wendy Pawn Shop. Sheila's Function Hall was an air-conditioned hall, maong comfortable jud ang atong congregation, og naay 31 ka members ani na time. After some months, nag-decide na pod og balis kay tungod na ay lain nga nagamit sa function hall. Sa wala lang matapos ang year 1992, nag-decide na po ng TGFF Church na mobalhin from Sheila's Restaurant to Morning Star Hardware. I-enjoy jud sa TGFF ang establishment with the increasing number of members from 31 to 35 people. Ang senior pastor ani nga time is si Pastor Jenny Sinday. Ug tungod kay naay nag-offer og free establishment para masimbahan, ning transfer na sad ang panimbahon dito sa STIP. Nagdugay ang pagpanimba dito sa Morning Star sulod sa usa ka tuig. Human sa Morning Star, ningbalin ang panimbahon sa STIP tuig 1993 to 1994. Ipangunahan kini ni Pastor Jenny Sinday, diin ang 35 ka members na himong 54 ka members. But nasunog ang STIP, so ningbalin ang panimbahon sa Digman's House sa Castillo last 1995 ug dito nagapadayon ang panimbahon. Really, God will make a way. Tungod kay nasunog ang STIP, tunay isa sa ato kapamilya offer their house para dito na mag-fellowship. Salamat kaayo sa Digman family. Last 1995 hangtod 1996, with our Pastor Edwin Raquel na naay 54 ka members. But tungod nag-increase na ang mga tao, mao nag-transfer na punta sa lain. After sa Digman's residence, nag-transfer sa 3KS or Bilarmino building sa may post 1, ug si Pastor Jason Samuel ang nagapastor sa 79 katao starting atong last 1997 to 2002. Ug this time, nagahimon og hakbang ang church na mangita og stable place na tukudan og simbahan. That's why nagbuo ni Agi og dinner for a cost worth 150 pesos per head until nakapalit og lote worth 55,000 with 1,000 square meters. And the reason behind the break camp is madisturbo ang fellowship tapos gabok na pod ang place. By the year 2000-2009, tungod sa increase sa congregation, nag-offer si Auntie Hilda Ritina sa iyang balay nga mahimong simbahan. Ug ang pastor ani nga time si Pastora Dindingiral na naay 127 ka member ani na time. So as the time passed, nakita nato ang dali na pag-increase sa atong congregation by the grace of God. Ug kanipod na time nadakpan na sa Gitol Vision ang church. And by the year 2009, nabalhin ang panimbahon sa Ritina Open Gym tungod sa increasing number of members. Ang 127 members na himong 157 members. Wala pa'y appeal ang young people na baguhan. Grabe gid si Lord. O nagpastor ani sila Pastor Jonathan Chison, Pastor Liboy, Pastor Eugene Sinday, ang atong pastor at present si Pastora Daisy Ruby Sinday. Pero kay gusto man ni Lord na mag-break camp na ta, by the year 2013, nabalhin na gyud finally ang panimbahon sa church building sa Kauntuan Hills. Diin gibag-uwan kini og banner ang TGFF City Church.
And now, April 28, 2013, it's time to break camp. We welcome you all to our anointed, promoted, and world-class church, the Jesus Family Fellowship City Church, home of real heroes, home of the champions.